Soy una persona que le encanta pasar tiempo en los bosques. Son sitios muy relajantes para mí. Un día de tantos fui a uno a leer un libro. Y pasando las horas decidí echar un ojo al cielo. Y lo que vi me dejó helado. Era una sombra, que tenía aspecto humano, pero en vez de tener piernas, tenía tentáculos. Aquella cosa me vio, y comenzó a gritar. Yo solamente salí corriendo del bosque. Desde que vi eso, nunca he regresado al bosque.